Sa. Oi, Ita! So, kua ni vosa saka tu kina tiko. O rau dana ni vosa tiko. Au rawa ni lai qitaka, marautaka na uca vata kei ira na noqu itokani. Io, donu. Ei, e sega, e sega ni rawa. E sega ni rawa me ra dau qito tu na gone na magone ni totoka ni uca vaqo. Man, o sa dau vosota ga na vakamacala tu na TV. O sega tiko mada ga ni kila ni na rawa ni yaco na leqa vei ira na gone ena vuku ni waluvu. Au sa dau rogoca tiko qori. Na cava ga o vakawelewele voli kina? Iko sa dau sara me dua nomu koroi. Na koroi ni cava? Koroi ni lokuyara. Se. Ena dau beka mo na vakawilika na veitukutuku vaka oqori ena dua na pepa ni volamata ni FBC qori. Eda sa donumaka tu oqo na vula i cagilaba kei na waluvu. Dau yadrava na tubu ni wai ni rawa ni na vakavuna na luvu ena veivanua buca ka lolovira, vakabibi ena itikotiko volekata na gusu ni uciwai se veibaravi. Taura matua na veivakasala oqo. Ni sa tubu na wai, kakua tale ni wawa. Dro vakatotolo ki na veivanua cere se ki na idrodro ni cagilaba. Vakatabui ira na gone mai na nodra qito ena veivanua luvu se kalevati e rawa ni na vakaleqai ira. Kakua ni taubale se draiva takosova na veivanua luvu e rawa ni na kuitaki iko kei na nomu motoka. Mo vakaivava ni ko taubale ena vanua luvu me kakua ni tauvi iko kina na veimate ca me vaka na minimanu se leptospirosis. Vakarogoca vinaka na itukutuku ni draki ena nomu siteseni ena FBC. Ke sega nomu retio se TV, ni raica na nomuni talevoni ena FBC social media pages, se sikova na nodratou itukutuku na tabana ni draki ena veivanua vakarautaki. Meda tu vakarau Viti, kakua ni beca na waluvu. Vuki totolo ka taqomaki iko kei na nomu matavuvale. Dua na ka au vulica ena bula vakatama, meu tu vakarau ka kila na gauna e vinaka se ca kina na draki. Nanuma vinaka, me kua ni cala na itukutuku de ko moce tu. Ta! Ta! Cava e ko moce tu kina i tuba? Ei, o sega tale ni raica niu yadra tiko qo, mo yadrava tiko na vale. Ia vaka ga vei au iko sa moce tu ta. Ia iko moce. Oqo e dua na vakatasuasua e lasa toka, ia e solia na itukutuku bibi ni waluvu. Kakua ni cudruvi ira na gone kevaka era dusia na nomu malumalumu. Mo yalomalua. Kemuni na tama, kakua ni dau vosa lesu vei ira na watimuni. Sa dua na ka vinaka na moce e vale. Dou dau veitalanoa vakalevu. Sa rauta mada na vakayagataki ni talevoni. Nanuma mo kakua ni ciqoma na koroi ni lokuyara. Toso vata kei na gauna.